Chwng post office somni nukha, Tiprasa wathar toro kai chosma tujak. Wai, manjak khe bwsa khunju phar rwkha mo musuk bwslwi no. Tini nini bwsla je kun jaga bai thwi dai, nwng je ara jaga bubagrani, ngo bubagrano nwng hamya sai tongo. Nini bwslano wansa tokya tho tongno. Nini bwsa jo horo manjak khai romphre je tho tongno. Tini nwng je kunu jaga Bharat Mata ki joy, nwng ngo Inqilab Zindabad hinoi, flag twioi, Gul Bazar o hotbar tek thangoi, toka lathi tongdi wansa rokno, nwng tanje to tongno. Phuk, amra Bangali, Tripura ni malik sabo, Agartala ni malik sabo, Telmura ni malik sabo, hin sai tongma bai ble. Tripura ni itihas, Tripura ni raja ni malik hai se, raja rok roni hai se. Ei nukhna, no nukhna nuklogo, Maharaja Bir Bikram Airport, sabo ni a jaga, Tripura rajyo bo, je sai tongnai borok ni, o musuk bongni, totong bongni mungsa no ro, totong bongni thaisa phano. Tripura malik borok sibo, Agartala malik sibo, batpar rok hai se ek number. Sai sima borok Tripura rajyo tongo. Ar bagwi sai mano ba Bangladesh ni phainai wansa rok, buskang phainai wansa rok. Tripura rajyo o tamo tong wansa rok ni? Tamo tong hino? Mungsa mukhumu da phunuk mano Tripura rajyo bo, Tripura rajyo ke, Tripura rajyo ke. Are pura pura murkho sibla bo. Chwng tini chini je Tiprasani fighter, je Tipra hasteni hoite Delhi hasteo je him thanai chini borom gwnang David Murasing no chwng tini lamjakna bagwi chwng Tiprani joto siklarok phaijak. Chwng tei kichani bisingo no bo tei romdi tabuk 2:30 baji tongo, 3:30 rogo phai sok phainai. Chwng very excited, chwng bono lamjakna bagwi, tambai hindi Tiprani laibuma o this is the first time. Kwbangma political party, kwbangma kok salaikha, kwbangma onek kisu wnglaikha, kintu baithangni kolomtwi khiklaiwi Delhi, Tripura ni hoite Delhi o him thanani abo hai sahos kebo khairokya hai se. Kintu chini borom gwnang David Murasing bo khaikha, khai bo phunukha. Aboni bisingono chwng sai mano je sudu dopha dopha hinwi simi kok sama bai wngya, kintu samungni khetre khe chwng kwbangma borokno nugo, kok bai simi samungo kunu kwrwi. Kintu Tiprani itihaso monono puila ekdom nukha je dophani bagwi thik thik samung khainai, dophani bagwi sak tanai. Abo bagwino chwng tini hom dotom khai pal khaiwi Tripura rajyoni joto siklarok, sudumo political party ni borok simi phaiyayo, tini Tipra Motha ni borok simi ero, Tipra Motha karwi bo joto party ni borok no tongo, Tiprasa rok chwng excited wngoi, chwng hamjagoi, chwng tini borok oro chini bubagra, chini Tiprasa ni raja ni airport, Maharaja Bir Bikram airport o chwng tini phai sok phaijak, chwng bono lamjaknani bagwi. Delhi Jantar Mantar o to salni swkang kisa swk paikha, obo hai tabuk swk jora twi ayang Delhi ni je bongni je program khaitani kunu kebo mung ba bo bahai respond rok norok connect rok ba khna tong. Naidi Delhi ni respond to je first dino chini je 9 tarikh o je program wngna tongmani, a program o chwngno puila khai a jaga chwng LED rok amo hai khe chwngno provide khaina tongmani, plus je jaga tongo o jaga ni hoite thanani bagwi chini vehicle provide khaina tongmani, kintu totally khlailiya. Khlailiya ni main reason hwnkhe mono je Tripura ni je BJP khainai rok borok Delhi no sai rikha je Tripura ni hoite mothe khe delegate thang tongmani borokno amo hai khe facilities provide ta khaidi hinwi borok totally amo hai khe khlai rikha. Ekdom chaya hai se. Hai phano chwng LED moji, rithun moji riya, chwngno provide jodi vehicle khaitu khaya, hai phano chwng nijini rang bai Jantar Mantar o thangwi chwng khorang tisa laikha hai se. Khorang tisamani yakule chwng memorandum submit khaikha je chini Tiprasa Accord 6 mas o wngna tongmani, 6 mas lai bisa laikha, 1.5 bosor wng tongkha, tabukbo khlaijakya, tam bagwi khlaijakya, abono twibo chwng memorandum submit khaikha. Hwnkhe asa khaio chwng mono sana muchungo je Delhi ni BJP rok khai rinani raji tongo, kintu Tripura ni BJP khainai rok raji kwrwi. Aboni bagwino chini Tiprasa Accord lerwi tongo hai se. Aboni sana muchungo agi Congress ni amolo bo amo haino wngkha, Congress ni je Tripura rajyo ni Congress rok chini Sixth Schedule manani jaga o kasukha. Hai phano Indira Gandhi bongni kok khwnaya kwrwi chwngno Sixth Schedule rikha, TTAADC rikha hai se. Abono chwng tei asa bisas khai tongo Amit Shah ji tei Modi ji no, borok Tripura ni BJP rok jesa phano sai tongthun, borok chini Tiprasa Accord no khlaiyano ba dati dati no implement khlaiyano hinwi. Jodi khlaiya hwnkhe, jodi khlaiya hwnkhe chwng Tripura rajyo bo bomo hai hojlai chwngno, kintu kebo taksuk ponto wansugwi bisi maya si. Tripura ni laibuma bo abo hai khe hojlai chwngno kebo wansuk phano maya imango phano hai si. Abo hai khe hojlai tongnani chance tongo. Aboni bagwi ang sana muchungo, tak bo jora tongkho, je chini chwng bai je Tiprasa Accord khlaimani, o Tiprasa Accord no dakti dakti implement khlai rinani wngthun. Jodi wngya hwnkhe Tiprasa rok aswk thokokjak glak, Tiprasa rok aswk thungwi tongliya, chwng choba khainani bagwi baidhyo wngnai, choba khainani bagwi lama ongkhornani chwng baidhyo wngnai. Chwng appeal khai abono dakti dakti chini o Tiprasa Accord no implement khlainani wngthun. Delhi Jantar Mantar o nukha Maharaj saka Agartala saboni, Agartala malik sabo. Hini obono twi tabuk chorcha nanglaijak Tripura hasteo ba Agartala o miya bo chwng kisa swkang sal nukha, obo hai khe Maharaj no appointment letter rok rohorlaikha borok Agartala ni malik bubagra hwnkha khe Kanchanpur ni malik bubagra hwnkha khe chwng bono rang bwswk rok bara rina nangno hinwi obo hai rok no twi khe nukha borok. Good question. Tipra ni malik sabo abo kuno sajaknai kok si kwrwi hai se. Mo Tipra rajyo o sabo chalok kha agi. Chini raj poribar no chalok khna ble na. Agi mo Tipra rajyo o je tongnai borok tax ma rio hai se raja rok no. Malik no tax ma rio hai se. Tini aro no khoroknwi khoroktham amra Bangali Tipra ni malik sabo, Agartala ni malik sabo, Telmura ni malik sabo hin sai tongma bai ble. Tipra ni itihas, Tipra ni raja ni malik hai se, raja rok ro ni hai se. He nukhna, no nukhna nuklogo. Maharaja Bir Bikram Airport sabo ni a jaga Tipra rajyo bo je sai tongnai borok ni o musuk rok ni totong boni mungsa no ro totong boni thaisa phano Tipra malik borok sibo Agartala malik sibo batpar rok hai se ek number sai sima borok Tipra rajyo tongo ar bagwi sai mano ba Bangladesh ni phainai wansa rok uskang phainai wansa rok Tipra rajyo o tam tong wansa rok ni. Tamo tong hino? Mungsa mukumu da phunuk mano Tipra rajyo bo, Tipra rajyo ke, Tipra majyo ke. Are? Pura, pura omurkho si bwla bo. Sidi twi si siyang tong ble. Sidi twi siyang tongo. Tipra rajyo o sudu Tipra ya. Sara India, sara world o sai mano je Tipra rajyo ni malik sabo, Tipra rajyo ni malik hingkai Tipra rajyo o je tongnai raja rok, je raja rok thwi pai khe borok, borok hai se tabuk raja ni rajbongso ni tei khoroksa raja tongkho, chini bubagra Sri Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Are ani dabra ni jaga hingkai ani bupha ni jaga hingnai, ani bupha ni jaga hingkai ani jaga hingnai ble na, hingkai malik sabo wngkha ba, malik bono wngkha na ble na, bubagra malik mani no chwng Tiprasa hai se, Tiprasa chwng Tipra ni malik hai se, amo hai, amo hai musuk rok, amo hai swi rok sai tongmani chwng kutang je hai se, tei kaisa kok sana muchungo, miya ah jaga o. Chwng post office somni nukha, Tiprasa wathar toro kai chosma thujak. Wai, manjakha bwsa khunju phar rwkha mo musuk bwslwi no. Tini nini bwsla je kun jaga bai thutai oi, nwng je ara jaga bubagra ni, ngo bubagra no nwng hamya sai tongoi. Nini bwsla no wansa tokya tho tongno. Nini bwsa jo horo manjakhai romphre je tho tongno. Tini nwng je kunu jaga Bharat Mata ki joi, nwng ngo Inqilab Zindabad hinoi, flag twioi, Gul Bazar o hor bar tek thangoi, doga lathi tongni wansa rokno, nwng tan je tho tongno. Phuk. Tabuk abono twi phiyaba miya chwng laharo nongkhorma nukha, amra Bangalini phasingtwi borok aingoto babe bebosta nahana nangnai bubagrani phasingo, mane prosason rok bono bebosta nahana nangnai je borok obo hai khe reaction rimano nugwi, mane bubagrano sorkari babe kuno ekta mungsa khlaina nangnai hinwi borok dabi khlai tongkha amra Bangali rok. Amra Bangali tupi thulaioi, pusa sulaioi, Agartala town no belai tongkha. Bangla, Agartala sabni bwkhai, abo khe kok the saliya kebo. Abo khe kok the saliya. Abono khe action na nangliya. Are bubagra ba bubagra bo malik ba bo sanai no ble. Ang jagani malik no te khoroksa, ang malik hinwi sai tongkha, ang jol nai ble na, tang jol nai sa. Tamo ang jaga o nungni ni sai tongkha, nung jol no. Obi jol nai hai se. Are jagani malik bo jagani malik sao, tamo kha baro. Case khaidi thani hai se. Bosok itihas khorsa na khorsa lai di. Mo Tripura ni malik sabo sabo ya, phunugwi riwa nai se. Amo hai third class batpari. Wathoro toro sai tong dikha. Amo hai rokno soijo khaiglak hai se. Ang sana muchungo, bobo chini khoroksa Tiprasa, nwng oro chosma thwi wathoro thoro hai se. Nwng BJP ni flag phano bangra riwoi, CPM ni flag phano bangra riwoi. Nwng hor 12ta 1ta o Gul Bazar thango doga lathi di wansa rokni. Nwng tanja no ta tanja ya hai se. Musuk, nwng siya hai se. Sirung de tabuk. Hambai.